Koj lug mas. Yus yeej yog nam chiav zoo lawm, txawj tsoov ntsab txawj ua mov rau tus txiv noj lawm os. Yuav kuv ua rau paub rau saib mas kuv xaiv los cov nam chiav zoo mas meb faim ib leeg thu ib leeg ib qho nyiaj no tho ib leeg 50 txhiab mas pub yus saib los. Yog na, peb cov saib mas yeej hais li mas yog los. Tseem tub nag tag koj ces muab plhus tso hab tom no ces muab pov tseg. Tsis yog nag tag muab plhus qhov no leej twg txeeb sam kuv npaj tau kuv muab tso no xwb. Pov tseg mas. Tseem no tseem tsis tau sam hab. Pauv vaab, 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 pauv vaab mas tau. Tsis tau mas muab pov tseg lub vab. Nej kuj yuav saib sij yuav qw. Ntau plaub kib yeej ntau, plaub kib ntau. Nyaj peb. Fab tsis tiab. Noog zoo zoo, ib txwm peb me ob tug niam tsev noog zoo, ib txwm peb. Peb tsoom lauj. Lub zos Tuam Tab los tsam ob peb lub zos thiab lub zos ua tias tias ob tug na. Noj peb koj le kev lom zem sib tsoom thiab tsoom txhuv na. Ib ntsis mas los mas tsis muaj ib yam nkaus mas ob tug tseem nrog muaj ib tag ob tug ib tug. Tsis dua xwb na, muab cov tus mas ib tsis dua xwb. Ib lub tsis dua xya pua thiab. Yog Suav tag nrho mas koj puas tso? Los zem tshaj plaws tus no yog koj tus muam Kiaj na, nws tab nws los yuav txiv nyob rau lub zos thiaj Hav Pov Tuaj na lawm. Tias peb tus muam.